Remi ja oleme teisi epohi selle. Ma olen vahepeal natuke mänginud, ostnud auto endale ja... Oot, kas mul eelmises asja on juba selle suurt rekkat? Ma ei mäletagi. Igastahes mõnus hea rekk on. Ainult teise ratas on puruks eletud juba. Ostsin auto, siis ostsin, või noh, mitte ei ostnud, vaid ehitasin endale sellise väikse, noh, edenev baas selline, et algasjad on kõik tehtud, et noh, baasi moodi välja näha juba vaikselt. Ja ma ostsin ka helikopteri, mille ma juba suutsin puruks sõita. Või noh, tahtsin Trader City Glenis ära käia helikopteriga ja nüüd see on seal puruks. Kuidas seifiga lood on? Seif on kinni ikka või? Jep. Ma tahan vaadata, mis mul siin puruks läks siis. Mul lock võitme kohe lahti ja... kõik. Põhimõtteliselt heli oli siia ilusti ära pargitud. Ja siis lihtsalt läks puts ja crashisin. Aga või hakkame ehitama nüüd. Kus mul scrap metal on? Kotis arvatavasti. Jep, aga... Nii... Locked lock saved... Ma ei mäleta, kas see oli nii vist. Kas see oli see kood? Ma ei mäleta. Nii kui võin ühe numbri valesti. Mul on Delos see kood üles kirjutatud. Jep, vale. Kui mul ei kuuti üles kirjutatud. Tõsiselt ka või? Ai peres, ma tõin pildi sellest, mitte kirjutanud üles. Lol. See on, tundub olevat see iige. Jah, see workbench hõljub õhus, kuna... Siin on see ehitamis, see et alla poole see on vajav page downi ja page upiga teha ja siis jah ma failisin haledelt kuna fucking läpak oli töödanud see ei nüüd kasuta mingit lauaaruti klavatuuri et teha korralikult seda nii lambarit sain näed seal tühendama kotti ära 60 slotine vett GG-ne nii mis mul siin autos on autos on ehitusmaterjal on ei ole no briefcase on aga mul on pole sinna sittagi sisse panna mul on siis selline relv sniper L11 midagi ja siis näiteks tuli sitama seda puud vaadake seda auka on ju nii okei ja nüüd vahetame sinu vastu ära ja nüüd paneme sellega litak üles poole arvatan, et see eelmine sniper paneb ühe litiga siin surnukuuri kõne võtame ikka oma tavalise selle kätte ja hakkame ehitama nüüd või noh, mul on alguse vaja puid lõhkuda kõige suurem puu võtame sinu siin okei siis mul on, see on vist mu heli võti ja see on mu auto võti me siis harvast puud mis on mingi 14 puudu see oleks küll suht keegi kui 14 oleks või 15 või isegi rohkem nii 13, okei ma ei viitsi seda protsessi näidata lihtsalt 13 korda lõhub puud ja jah ta on tagasi kui olen mingi suht viimast juures nii nüüd mul on terve hunnik puid siin ees 13 puid väga hea ja ma ei tea, mis ma teen G gunbag lahti see paht siia G
kõik 12 puitu siia inventori. Ja siis craft lumber. Ja siis kohe saab võibolla isegi, tõles ma mõtlen nüüd, kas saab kohe ühe seina teha. Ai, ei saa veel, veel ei saa. Natuke peab veel lumberit tegema vist, kui ma aieksi. Ja nüüd see craftib siin oma ja mõnu saab ikka, kes aja mingi 12 seda, no 6 lumberit saab. Eks siis omakorda 3, ma ei tea, kas 2 või 3 plywoodi, ma ei viitsi arutada praegu. Nii, hakke väga, see on tehtud. Nüüd jooksem safe juurde. Oh, nii, mul on vaja. Ja seal võib plywoodiks teha. Ja ma... mis see oli, supply crate jaoks on mul vaja scrap metalit. Nii. Nüüd mul on seda ja seda nii. Mille, kas, ei, mul on lumberit vaja siin ju, issand. Supply crate, one more lumber, pegerjunks. Kas võttis 2 lumberit ühe plywoodi või? Ma ei mäletagi enam, kuidas ma teada. Ah, 2 lumberit võttis selge järg. Nii, põhimõtteliselt floor ja wall. Floor on see siin üleval. Tõen, ma näitan. Vaat see on floor siin ja see on wall. Aga noh, need floor ja wall, no see, need floore ja wall saab upgradeida. Ehk siis see on täiesti ühekordne wall. Ja siis teine level on selline 3 korda seda. See on level 2 põrand vist. Jah, et 2 blokki sa teist koos. Jah, nüüd mul on vaja puitu veel. Sest mul on vaja veel ühte plywoodi või lumberit. Ja mul pole puitu. Võtan mingi väikse kuuse siin maha. No see ei ole väike, aga no. Vähe puitu saab mingi 5-6 puitu vist, et nad saaks küll väga sit. Nii mässib seal midagi. 6 okei, toon tagasi. Varsti, vist. Nii, puu hukkus. Ja puud on siin all. Võtame nüüd kõik üles. 7 tükki kokku. Craftime lumberit. Ja siis saame teha endale wooli või põrandat. Ma mõtlen ka, mida teha. Kas pikendada seina edasi või siis lage. Hem. See on jah küsimus, kumba teha. Ah, nii. Ma näitan ka, mis ma tahan selle baasiga teha. Et see jääb sinna ainult autole sisse välja pääsuks, et siia ma ehitan pärast aia või sellise asja ette. Ja inimesed tõlda ainult siit sisse. Ja sellepärast ma põhimõtteliselt valisingi selle ka. Nüüd lähme siia. Floor wall. Floor. Tegelt. Üks plywood puudu. Wood stairs, floor. Ma pärast heitan siia kõik need tiir, hatid ja kõik need ka. Et sest teeb ikka selline mõnus baas. Nii. Nüüd mul on selline asi nagu floor ceiling olemas. Ja page up ja page down ja vajutades läheb üles poole aina. Ja siis nüüd ma mõtlen, kui selline pikenduse panen siin. Perse liikusin liiga kiiresti. Okei. Okay. Tõeb seda toksida nüüd. Nii, läheb. Sealt ma tean, mis ma teen, mul on nii lihtsam teha. Siia katsa lihtsalt minna. Okei.
puld ja siis nii ja oi alla veel veel ja voh super, see oleks täiuslikult nii. Ja siis nüüd on ka olemas upgrade tehtud siia. Ja tavai, proovib. Ai, blin, valesti. Ma teilt tahtsin seda. Okei, vale. Vaat seda teha siit. Pohu, kas mul bandage'id ja neid asju siin on? Ja morfiin on mul tohu ja palju, see võib katsetada. Ta, persamine näeb, see on õige nupp. Treppist rolt üles ja... Beger jonks! Okei, pohu. Okei. Nii. Just, mida ma nüüd teha tahan siin. See nagu läheb päris... perfektselt siin ülesena. Aga ma tõen tagasi, kui ma olen seda baasi veel natuke upgradeinud või siis tohu ja puitu kogunud. Kõik puud lõhutud, ma ei teagi palju, nüüd oli 15 tükki, oho. Ja järgmine asja, mis ma teha tahan, on pekki. Jah, ma tõen põrandaid edasi, ta on sellise kõige suurema põranda teha, mis saab praegu ja siis jah, sinna peale panna või siis tegelt jah, ma tõen ikka need algsed seinad ennem valmis ümber seal vaasi, mis ma tahan teha ja siis hakkan sinu debiiliga tegelema siin United States Army, see väike pede kuusk siin lihtsalt debiilid sees, aga noh mul on rekka, ma olen kõik alla. Seega saab kõik korda, lõõtavasti. Ma pean Glenni minema tassi osta selle libido jaoks siin. See asja maksavad ka palju. Terve heli on perses. Mõtetu. Okei. Kolm veel ja craft. Näitan siis ära ka, kuidas craftimine siin käib, ehk siis kui teil on piisav materjal olemas, siis näiteks floor ceiling, parem klõps ja siis siin on craft floor 1/4, ehk siis kui sul on 4 tükki, siis sa saad sellise korralikult suure teha ja craft wall 1/3, ehk siis 3 upgrade ja 4 upgrade. Shack on siis selline väike kuurike või noh, midagi sellist, mida tavatei siis ka näeb ja siis on vaatame lamberi peale, siis on plywood ehk siis ülemine puit, supply grade ehk siis seda värki, aga no siis sul supply grade jaoks on vaja peal seda scrap metalli, tear stand, 5 muur lamberit, teeme ära või tavai veel 3 või nii hui, unist edasi siis praegu kokku on siis vaja 8, okei suva jätame selle ja kretime floori, siis meil on 2 tükki võimalikust 4 olemas, ehk siis see on samasugune pulk nagu see osa, mis praegu ekraanil on, sellise osa saab nii kee, nüüd paneme selle siia oi keegi kombat loogil nii 2 tükki olemas ja mingi 5-6 puud maha võtnud, ma olisin neid kõige suuremaid näiteks see siin. Kui te kardate, et mini puuk teil mingi masina peale või ma ei tea millegi peale, siis lihtsalt kukub läbi sellest, et see nagu mingi noclipib läbi sellest, seega pole vaja mõrtsida, et see lõhub teie autot või midagi sellist. Nii, oi, blin see läheb. Nii. Oh
põhjus siia asjad panevad siin tasuta scrap metali eest. Okei, nii. Nüüd ma peaks kõik vajalik olemas olema, et ma saaksin teha selle viimase floori. Nii, kolm seda, üks see ja siit tuleb floor. Siis mul on neli see floor ceiling neljane valmis, mis peaks olema siis GG suur. Nii. Ja build. Oi. See läks natuke nihu. Nii. Ja craft. Okei, ma pean üks haal tegema selle. Nii. Okei. See on supply crate. Nüüd mul on kaks seda. Millised need on? Mis see on? Pepsi ja craft wood floor. Okei, nüüd see vist teeb selle õige suuruse, selle kõige suurema. Kas mul on õigus? Floor ceiling, yes. Nii, kus see on kolm supply crate tagas, GG. Ja nüüd on tõe hetk, kui suur on see põrand. Pühapots. Sellega võiks kelgile hambas isegi anda. Okei. Viime selle siia ülesse. Ja paneme selle siia poole. Tõesti reits, kui suur see on. Nii. Page down. Okei. See peaks te natuke kõrvale. Ja on veel upgrade tehtud. Okei, nüüd see teeb peitab kolm korda seda. Ja vaikselt hakkab juba see arenema. Ja siis saan mitu korras siia teha ja saab epic olema. Aga nüüd mul on selline küsimus, kes saab joinida, sest selle baas ehitamine on üksinda on selline päris raske töö kui jaus olla. Ja ma ootan kirja, et te tahate joinida ja nii edasi, sest või noh, võite tulge lihtsalt joiniga mind ja ehitame koos massiivseid asju siia. Põhimõtteliselt lööme serveri kinni. Kurat, ikka ei ennastanud. Millal see teeb siis selle liigutust? On siis kui mingi aed või asja ees on või? Okei, tõeb pikem see spurtimistee vist olema. Älema. Oi, blin. Ja oi, mitko, blin. Peale siis katsud, noh, alle ei lennanud. Nii. V. Ja vajuta. Ma ei neil või mitte midagi ütlenud, okei. See, mis siia ei tuleb, see on fucking epic. Järgmiseks teeme korda selle osa kõik siin. Ja ühendame ära selle. Tahaks sinna otsa panna. Noh, ma ei tea, kas täpselt sinna otsa, aga need mis iganes need ei oleks, kui need tierhatid see üles ja GG torn on valmis, siis saab ära ühendada, need see on lihtsalt fucking epic, mis siin teha saab. Seega, kes teab joinida minuga, kirjutage alla kommentaaridesse või siis lisage Skype'i IM Remis, kui te leia seda, siis mul on YouTube'is seal teave või selle asjal on ka mul see Skype ja Steamid kõik asja olemas, et lisaga julgelt lõpuks juhtas see GG.
vähemalt mul on 5 tükki need. Take morfiin. Palju mul kulda on üldse? 3. Ja 1 hypeger jonks. Pean vist lõnjama lootima minema. Ja relvi maha müüma, siis saan endale uue kopteri osta. Või siis selle korda teha, aga no ja... What's up? Ole vait.